Советскай власть эрилиягыттан барыта киһи, онна киһи олоҕун туһугар диэн элбэх декреттер соҕоннар ылган барбыттара. Неһиленене арымаччылааһыҥҥа СССР үрдүкү сэбиэтин тыһынча тоҕус-үстүөрдөн биир сыл бэс ин сүрба алта күннээҕи ыяаҕынан байаннай өрөх хомуругар барбыт сэриге ыҥарыллыбыт дьон кэрдэхтэригэр пособие аныр Таахта району сэбиэтин иһинэн салаа тэрилибитэ. Бу салаа Себедисея Таллаев Егор Артемьевич, членеринен Баев Гаврил Николаевич, Захаров Афанасий Григорьевич, Захаров Тит Константинович, военный учет стол начальника Борисов Михаил Иванович, Үп салатын Себедисея Герасимов Василий Адамович үлелердері. Ол курдук өр сылдарды үлелен салайын кәліктері Андросов Игорь Дмитриевич, Сарина Эфимия Романовна, Петрова Марфа Серафимовна, Солдынов Анимпадис Рысантович, Карбатанова Кристина Куприяновна, Ноксарова Люция Устиновна, Мартынов Пантелеймон Карпович, Алексеев Николай Акимович, Гуляев Ефим Дмитриевич, Марананов Иннокентий Иннокентьевич. Саха Республикатын президентин 1990 сыл 6-11 күннәге 500 көрдөн агыс немердәк республикага пенсионный служба департаментын эрии туһунан ыягарылган Таахта улунча халтатын баһылыга Василий Хрисантович Кашкин урагынан 1994 сыл 90 бастагы күнүттен улуска пенсионный служба управлениеті терилибите. 2014 сылтан Таахтатага пенсионный фонда управлениетін Постникова Аэлита Гелевна салая. 2000 сүрбе 1 сыл 5 бастагы күнүттен Саха Республикатын пенсионный фондатын Таахта улугар клиентске службата терилибите. Служба отутан тақса көрүн государство өңөлөрүнен сүрүн соргунан хас бирди быраттак кыяка социальный көлөбүттеринен ие капиталынан босқа проектынан туһанытын онна да атын государствотан көрүлүбүт өбүлери биремитер катчый болар. Службага билген 10 сеттеги үлели. Таахта улуга терилибите 110 сылынан уруй! Айкал!